Tirindi 17ndi ma sikkandi a ti haban fati, a ma fofo to xa ganta si yugu baane. I gida a da ɲi ko nanti tambo ŋi habay. I gida xoore be ga terra, a di faba tambo ke tuga. Ma a peut-être ke ma ɲa nanti xo si, nanti haba da si yugo toxo. I ga ti tambo ŋi habay ta, a ra tambo ke tuga. I haba tambo ke tuga nden do si ke qima, si ke jonko presque i na me yeta. A da tambon tuga keta, keta Isa golle ŋa ti si ke kage di, ni haba tugunne renme ŋa ri ni ken ci gaga na ro si yaxaren noxondi, si yaxare ke ri jidi, sini ku gabo. Sasa ni kete ga par nan cigi do xe taxande mbakke. I nan cigi do xe taxande mbatte ŋa keta. Yo, i ke ken pahamu yendi keta, si ke be sugano kundo a ga jidi, si ke be sugano. I ke ken ti ken ken cun xawa kinni gida ke ay keta, bawo gida ke di haba tambo ke tuga. I haba tambo ke xa do si ke su, i su ɲera valeur ya. A na xo, i gida di haba tambo n tuga. A ma ɲa tu nanta da si toxo. Si ke hay sajini gida yi keta. I ga na ken ci daga wacca na xobo, na gaga, na si yaxarun xobo tayi. A na xo i gida si ɲani a ga talla njiri. A xo xen xibaren taxay na kunne keta. I gida hayi sini ku su wutu. I ke da famu kundu ɲa yi, bo i ti i na ke ɲa saxundo wure aljawab, o na ti axi ke na ŋa ni jabe ŋa, a ra na hinne fa papa ŋa. Na xabara ɲurwa, a do silami yugo, a do silami hurencu lew, wa faniya ŋa hilandi be konno yeran kunne, a toxo xa na ni a fahamuta, na suluhullo gollendi. Yo, nke ga da kebe wari ya ho sire, si ke jonkon pakken be xa gida ga da tuga. A xa gida ga da tambo ke be hakken tuga. Xa da ken konti baka sinu ku jonkondi xa na saga xa gidayi, ku tekke xa na taxandi. Ga da ken kodo hobey, xa gida xo an ga da ko moxo be xa gida ma ɲa tu nanti pappanda si toxo. Baane, fillandi, xa ga tampi do sinu ku batten ŋa. Yo, a ho siri xa ga na me fahamu na ɲa ken moxo, ken ɲan parampara di nanta, xa gida do xaalis ke sunku zadaga, a na yi xemaxantan lemman kutten ŋa taxunu kuncuna ka duwa ŋano ŋa, mano ŋari. Xa da me fahamu ke moxo, danda mo, insha Allah. Wa su'alu rabi'a azara, ke si wo tammundi ɲani key a do naxatandi, a ga ti haban fati, i da xeyen taxandi ta hillo. I da xeye fanan taxandi, na buri kurumata ndari xadi, i yille ho taxandini. Na simma fati, fare ke ɲi Faransiya. Keta, i ga xalisi be yitini, i na ken danŋe na ti kara, i saxa yaxare be mariage ŋa ɲa do pappan naxa xalisi kerni ke ɲa toxon ŋa. I su gemu kiya gi nanti keta i na xalisi kero ka ke fere. I na gida ɲaxarun ku. Safi hagala hina gida ɲaxaru ku kuye ke a bogadi, nanti hari ga ma sage ho kinni gida ɲaxarun ŋa, i ti na ke ɲa tirindi aljawab. O na ti jabi ŋa, رحم الله والدكم برحمته الواسعة وجميع موتانا. Alla ga na hinne xa faba key, ti Alla hinne yurwante, a do silami hurencu lew wasaniya. Nda hillandi be konno, ke xalisi be kundan pa konno, anta wasene ke xalisi, anta wasene nan tariti limoxonu hilli. Imma a ri ti xa haba toxo, a ni xa haba xalisi ɲani ga ritini, wa imma a ga ri ni yaxare ke be toxondi mariage ŋa do pappan naxa, a na ni kinan kalle tuga do ɲani, xo a ga français luwandi moxo be. Jella a ga na ni xalisi ke be ga rini. A ga na ɲi a ga rini xa haba toxo ɲa di, a ga rini fure ke a toxondi. A giri banque ɲa ba, a giri ala gafuwa ba, a giri sécurité a ba, nanti katiya xalisini key. I ma ti yaxare ke tuga do, i ma ti lemmu tuga do, ken ni xeye ɲa. A ga ra nta gemme se hodi, ken ŋa nanti xa na ken toxo kandi xa mire tayi, xa da xa gida ɲaxarun cu ga ma gema di, i ga na ti yamba. Bo i kunni kinan kanu ɲa di, min nari bogu xay. A ga anda sa nanti xo xa ni kitiranku, ni kitiranku, ndi xa di suwa xeyeni. A xa di suwa habani, a ra taxandini, yugu bane suna, yaxaru hili takken ŋutu. Keni gelli xalisi ga ra ɲa ga ri ti pappan toxo ɲa yi de. A ga ri xalisi ga ri ti xa ma kara toxo ɲa, xa ma toxo ɲa, nanti kinan kalle tuga do ɲani. Yaxare ke be toxo ŋa kay tunu ŋa, ti mariage ŋa da naxa. Ken bane hon. O da kundigamen digamu, o da kundigamu ta gabe. Nda jikki nanti xo len tuga do ni ke, parce que a na xo xa kun xoro. Faransen da leme be ga na dinko, i nta ken tuga. Leme be ga na gama di, ken ɲa no na illa ko no na sagay. Sexare be kina ga na fati. An ga mala hi, an na problème kita hankanne ŋa. An kina Fati halle haragane sino 10ya, xalisi be ga na ri. Xa da xalisi ke girrantu. A giri minna kenta xoto. A ri ti kalluwai, a ri ti kankille, a ro ti ko toxoy, a ri ti ko toxoy. Gelli furen xalisi ɲagali. A gira banki, walla goli ɲanka, walla à la retraite, walla ASDEC, walla chômage. A ga ri ti furen ɲa toxoy xeɲan, ken xalisin dambe ga ri tasu, il faut xa na xeɲa, il faut xa na taxandi, xemaxantalle moncu naxa. Gelli kinan kalle tugado ɲagani. Gelli kinan kalle tugado ɲagani. A ga ri ti yaxare be toxo mariage nga da naxa ke ɲa xoni. Xanna mugu nanti hari yaxarin pilla ni ku ga na sigidi xallunga i ni kitta. Gella ga na ɲi a ga ri ti nanti kene lemunun tugado ɲayi. Ken xa xura. Lemunu ɲa xa lani ken xa ya ɲeme. Yo, xa maxa jo xalisi dambe su ga na tibabun tilu wancoxini. Inta wandi xalle wutu. Xalisi su gari, xa maxa ro tahina, xa da a ri ra, a ri moxontu. Kudo xa maxa daga tabara yaxeli. Wa su'alu li khamisa asara, kesi wo 15ndi. A ti ɲi xaranga Sénégal yayi. Ma ti ha baga Fatiha 2015, i da xaranŋe ke wara. I daga i kara xini misi. Boyi xaranŋe ŋare halle setane hesiye buru. A di jarabi nan cageni jarabi, a di fitna nan cageni fitna. Xa i da sabu ŋara taralle muruɲa. I da golli bure ke si hanjuru bari xa alhamdulillahi Allah di dema. Kota be ga golengi. I kitten ga ni golli bure sujida susu wara lew. Allah honnan ciraxu maxati tubun. I ga na mi misiden noxondi i tini yana hoko. Hari xara moxonu gano i tini ke yana foko. I bidonu mi gadi kanda nanti n calli ti almame ngana bante. A toxo golli buri bani ga kora walla i gani ngana honne ɲumutini bire su hakkati hakkati dolo. I kori ke ɲa walla de. Intaxa haraxa, intaxa minni xo ganni. Xiwa ɲangana a farti, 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 farti. I da daxa ke da mana maɲaga duwawu nga doro ke ina xa wara xo yere kutu ngara moxo be. Ano sere be gana anga sahare tayi al jawab. O na ti axi ke da jabe nga. O da Allah ɲaga yelli Allah ga no nan kanda. No dan tanga, no dan bosi bakka seytane maxa, no dan bosi bakka yonkillungun fitna maxa, no dan bosi bakka taralle mburumma. Ta talaba gabe hay kundu wala. Ina hajibun kutu ina daga. An ga na kuɲugunu wala an na simana kuba da ma hari bayi sinu mi mara gara. Problème ke hari, parce que problème ne wacca, o kiɲe ne ay wacca. Sarana ncu halla ga lemmen da kota be ga golenki. Na famuwa. Awa, nga hillani be ko nanda, an peron xara, sage an nan peron xara, sage an nan peron xara, an na dolon xara. Dolo khatiru jiddan. Surtout an ga tu xabila suga di, bo Allah kute ke, Allah kute jo, Allah kute, xa Allah kute nan gara wundame, Allah kute nan xoron dame. Allah kute yogo waɲini xabila yogo di, anta xabila yogo di, Soninkara dolo, gella waɲa sasa. A ga kiɲoy, bo jamal lagare. Ken ga lage Soninkara ken ga ɲi ga ɲegu dolon ken di moxo be. Pa, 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 pa. A na ni golli buru wo maxa kafo ke noxon di, i n gara wunta dolon ŋa yimme. Ya ga ni ke kortende, ke filla kape, konti manga tampi. Xa, dolon ke wo ɲoxu ken di ya, awa ɲa ha ko nanda wacca Soninka lemme dolo kakka, kakka. Mati Europe, mati dawun tawun, bawro maxa yeren xunne me, Afrique yeren xunne me. Dudu anda bonno me halla Cheikhana. Ele arno tanga. Dolo here yanna wara. A faramunte ɲani. Junubu ŋayi. A watte ŋalla sere. An na soro laga nani toro, parce que kane ke maɲa. Soro ɲaxandiya. Ko an ga ti dangara kawandi, ke ɲa ga pare ninke jaxale hinamel. A da nga tangane ngana salli ɲi tiya. Mane inke ama message ke fahamu, amma tanga minni. Ko sere lanta dolo minni, a na ni a time nganta toxanga. A ro dolo minni a na xa kawandi xadi wo. Amma xa daga nanu, o ga na ti nanu mba ke na ti. A xa ra ta muxu, sere nga dolo minni a na ta muxu, a ga xo sigida ti futana. An ga da mugundi moxo wo moxo tuyiniya, nan tanga futunu. Hari an ga na parapella an kittunda laxunga, an kittu ku hinana. An cew mon pinana, a ra ta muxu, a ra ta muxu. Dolo ngana de. Watti bure, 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 dolo nga hara ga na xembe na sere la ga na nan guruja, nan ca hancuro ga na bonondi lew, illi arno tanga. a ri kitaabe noxondi Minhajul Abidina ila Jannati Rabbil Alamina. Al Imamul Xajali rahimahullah, i ga konne ke ya ni a kitaabe lagare be ga da wallahi. A ti Fudayl ibn Iyad rahimahullah. A taalibe go ɲa ga da xaranŋunde a ga da warda batte ŋa 40 sine. Non, astaghfirullah. A ra taalibe ke xaranŋundi na, xaranŋundi na, xaranŋundi na, xaranŋundi. Ma sinan pakken ken. Taalibe ke xusari fati. Taalibe ke tinte ɲa ɲa siri. Sere mara, lemina marante. A fati halle keta. Fudayl ibn Iyad xusa kuyi taalibe ke. A fati halle 40 bito. A kuyayi. A ga da wari, a ma wari ali hala siredi. A ra tirindi kuyu kida. A ɲa kan moxo, a fa, a ti xaran moxo, a ti killen bono. Killen ga bono, a ti wallahi killen bono. A ko, Alla miro neman kande. A ta kite mani di, an ke ŋa ɲi diya moxo be. A ta sabun kite finu sikkiya. Watte go ɲinŋa. Dogotoro ŋa ti watte ken nta sellene minna dolo mini sine su ta baane. Xaramoxo ɲi ken minne a ma ɲa seda. Baane. Xaramoxo hillandi jikku tana ɲinŋa hasidi ɲa ɲinŋa. Ŋa na seren ke ŋari xeeri ŋa maxa na simmanda imbe ɲa kumingi jimmen. Xaramoxo sikkandi kuntuna mama ɲi soro ɲa walla me karamera. Ndo mugu nda daga, nda wari dore ndari, ku sikki sabu ɲani, Alla ti ma yambi maxa. Fo nan daga imbendi, antoro ŋayi. Ke haga ɲi dolo minni sine su ta baane ya. Dolo doronku, xoroni wara. Golle heti, yelli Alla ga ntoradi, sere be ga di arnan bogadi wa su'alu sadisa asara. Ke su wo tammundo tummundi, ite ben farancin konna na jonkonu ɲari tini sallen ŋa na kiɲe, nanti na nanun xobo, i na kari deben coron dangani, xo ga tini sallin nanu, walla xidimin nanu. Birenu debe ke na jonkon ŋa daga na million ŋu naxati kame wujune. I kebe hay digamunu tungalle me ɲani ke. Hidi kuɲa sagara i daga nanu ku xobo modille mbane wa kappiye. I daga nanu ku xobo fo toxo xalisin palle. I ke ti xalisi ke wona ko farancin kono nanti ke fakke yan toxo xalisin palle. Gada xanu Alla gano benu kiɲay waga, i na kahu waga, waga sallin nanun ŋa. Modille me ke ti ay, i maxa ken dabari i nta xirini yiga. He, i ti jangana ŋa na konno hankanne, a ta ti mani hankanne. Tuganden ta kiyo gana me ɲi hankanne ŋa, o xa ga ke tampiye be i debe ke daxa, daga na liye, daga na liye, pakkille men to. I ti na ke ɲa saxunu jagana ŋure. Al jawabu na ta na ŋa ni jabe, hinga ho hana be konno hina, ngi fahami yenni, modi golle heti yeran kunne. Ko an ga ti modille me ka hagayi, xa daga nanu kumundu. Nki maxa, moyille maxa wa kappaxa yi keme hindande. Modu nundi golle yani, debugumun di golle yani, ɲaxamala nundi golle yani. Ma kundu he. Wodi ngena nga wa taxunu hi, xoje ɲa. Xaranŋunde, xe taxandin xibare, yaxu tappe xibare, namundiye key mede, nje maxa moyille me kenti place yano. Wa thaniyan, nga hillandi be konnanda, in kana al amru kama dhakarta, an gare hinin ko ga gane ga ɲa kundu, a nan tange ɲanda ke ko ga modille me ke da, ken nan jabi key, an bay ga modille me ngarni yagunga. Sonin kon diga me mukke ngari, sugundige ɲaga sonko mukke nga, na wulligon toxo, a da yagunga na wulligon nga. C'est-à-dire, ho be ga ko dinan pi, Allan kanu ya xibare, an xawa an ke ɲante xan taxidi modi nati ay. Moda xumpe sange de. Modi, moda xumpe sange ya ɲa ha ko nanda kundu. Hari gollu buru wada ngana kunda bar nanke maxa kuɲana public nga a suga wala. Modi, alimami, du korosinde nga jabanga, saja wajabanga, an ga ɲa xirindana nga, alimami nun na xayi, xani dibendi baysu gumu, a xani kawandano, a wajabi xa kunna du korosi, hari xibare gora waɲini nama harami, soro maxa de, xanken nandu hununa ya. An xawan ke ɲanti xani yiga, xanati modin to maxi yiga. A ga kebe ko nanti xawa tambi, xa ga tambini. Xada ku tirano ku dangan. A ga tampiye muso, i na ha, i na diga ma kamma i na ko, kemi xa ga tambiniya. Wa thalithan, nga sikkandi be ko nan ke son kama, a do xadi wo, ku salli nanu xibare, ki xudimi nanu xibare, xuronta hakkile murnu kedi, ke xalisi yari 4 millions 500 000. Million ŋu naxati do taxande. I hay ke taxandini ya sere su ti in sada, sada, sada. Hari soro binu timpi ganti ya de. Kun xaro na konti ke diya. An da mani fahamu ku ganna hari million bane xobo maro nga wacca. A do sukuru na taxande de ben pu xaro. Maxa ke ɲa mun na han xoren ni, a yan dalla naxa, wallahu a'lam. Xorna hini ku walla xana poroso xore go dabari deben cu na radi. A mun na handi 4 500 000. Sallinnanu mbane bane hay kunŋa. Xoron ta lampanta ko ndela xunne siri. Ndaro sallinna ke na nta daga walla ma daga bidiya walla bidiya he. Tuwanu ma gi muken. Yogoni ku maxa fofon tay. Axidi min naba sallin naba. Maxa raga nan tana ko wajibi ɲani ko yani sunna ɲani ko xidime, ko lahiyam moxo ay. Xanda kari kudona soron lagani ɲaxalindi sallen kotani kontanendi. O dangi ken digamen ke ŋa nan xaso. Nke nta do ken kare, mpay do xo, nke hay do xo économie nkara ɲimme, a do mun na hankitene kandi xali siri, hari million 1, xa gana ken cu xobo maronŋa. E axi, na taxandiro debe ke misikinunŋa. Misikine gora wa maru cenkantunu sikki kitta. Ken na xusa xasu tummi. Nanga ken na xusa birandi xasu tummi. Yogora sukurumboto bane kitta. Ken na sakkanta gana korenga ma xoro. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Ara wuccina maxa. Nga hina xatandi be konno Europe nko. Bon, ona xadi ya ko. Hara gana o huwa taxu keta. E nto ni no ɲe. Europe toxo ke ba ko suya. Dawun tawunun ko. Xoronta hayni ona ndurgoto Allah mundiyenga. Arjana kallangonte xorna tallan mundu de. An ke ni mena ke hay. Ane ke terana sugadi xasigi xa kan naxa hanga xa kan po hodambe xa sigay. Ke hay de bencu de mande ɲay. Million ŋu naxati nanti sallinna. O gama durxoto yelli arno tanga, o maxa ɲa sere benu, a ga sorondu na raga na lingondi da la xaraga bonno. Farancinko nga xalisi be bagandini rini, katta ku debuwa. Hey! A sukuru jonko, a maru jonko, a trakiterin kibare, a ngiri jonko, a fijinde, a tagande, dawun tawunun ko nga ke moxo bane. An na go so go ɲino ngani sine Europe no gondi yo, yo gonta juma sallini. Yo bay kan na ke. Amma xa ni o ga karan konde ma na ni bere moxo la gana newondi. O ga problème kitana la gara kota an kannenga. Sere nan pakilen toxo ke di de. O dalla ken ko noti karan kondu watu duwangu hilli ay. Allah ra duwan bane ke jaabi, bane ke ama jaabi hinanga haman. Karan konga diga nanti arna karna bure kina gayi. Idan ke donga ke ken jaabi ya de. Terana ngane rini kembiranga na daga fo yuku terana sambati, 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 sambati. Nanti ke xalisu haga buga maxa ke fo yi xaseya kamma anta sakai. O garo ho hakitarni kara. I ga da duwan pillandi kebe ko a ga ma jaabi ga na nazar nun xa ya ga da yo ke ama jaabi. Nga hamana ke ke ma jaabi. Baraji duro ga hoho ɲana karan konda, naxa han jonkonu, an naxa hanu, an giri jonkonu, lahiya jonkonu, tagandu, moto xobaye. A su baraji duro. Xa kudo baraji kena hotallan na hoy, o malo dinanga de. Kota be ga xollenki dinan canki moxo. Kota be ga xollenki uyu loxa xunga di moxo be. Wattenga nga ba moxo be. Liminan kalle be gani. Sere sunan duro xoto an parlan callun karagi maxi toxono do xasu ngollay. Sere sunan duro xoto an juman callu maxi toxono do xasu ngollay. Maxa daga xuben daga soronda. An na daga hiɲa ɲimme kane xaburan noxondi. Wa su'alu sabi asara. Ke su wo 16 ɲerunu ɲani ke. Yaxare ɲa ti ɲi gara hiju ŋanniya irigi korna watte hiju mbay. Xawo sire ke tawo, Allah gana sun xaso ngoyya, indaga umra nga sun xaso ke di inari, ken palle hijju nga ina daga, walla mina sun xaso ke bayi maxa daga umra nga, Allah gana waga hijjun ko ina daga aljawab. O na ti jabe nga axi yaxare an diga murega han murega ken ken to gando an jiban naxa. An ga tu nanti moyen ŋa maxa. Allah wa be gana umra ke sun xaso noxo nan nan umran dabari. Allah gano kiɲay hijjun xalla wa be gana ho honta hasu keɲa. An na umran kita, an na hijjun kita, Saudi ke moyen ŋa maxa maxa hamano. Hadisi go Ibn Hibban bange hadisi qudsi ɲani al jalil, Allah dali kome su. I gara saha ɲaŋa da, i da bire ne wonda da. Moyen ŋa maxa sino karagi suga dangini, a ma daga sigi Saudi hijju walla umra, a ta kaman kube. La mahrumun. An xawa hangana moyen kita dimma wo dimma, an nan daga sigi al Kaaba ya. Na daga hijjunga, walla umra, gella nga tu nan danki tentan palle ɲanxini. Hijjun xasbir ga maxa kundu an ga bayi kunga saka hon karanga. An ga di kitabo ko be an ɲimme ani tu. An ga tu nanti an kitte, an ɲanki jimma, gabo kenda. Kun toxo pakini hon karanga, an na umra ke wara. Sunxaso ŋa na ri, an na umra ke wara. Alla ga no kiɲa hiju killu ŋa na ŋuɲi, an na daga hiju ŋa na hiju no umra ncu kita. Yelle Alla ga na killu ŋuɲi, na ke watte buru xa baka duna noxon. Wa su'alu 18, ke su wo 18, a xa yaxare ɲendari ti, a ke su ke digamu ku pilimpala, digamu ku bangene. I wutirando i ɲimera ɲa, ɲaxo i ga di, i ga jaxasi ɲi golla ke di honne. Ma ti yogo anda sere yogo moto ndabari ba moto ɲambono. A da dabari ti 2500 dalasi yayi. An da famu de, moto. Gemmen ko ɲa ti Honda. An da famu de. Moto gume ke ti keta, moto gume ke ti keta, ga na kundu keta. Moto ken toxo maxa na 2500 kini ke. Moto ke na toxo maxa. I da kuliyan kannu waraga me. Moto gume ke xusari fati du bane. Ken na ɲi moto ke wa dabarindi, ke be ga dabari moto ke wa maxa. A do i go ke 2500. Fati yen xusari. Iyo, a ti ke watu nanti moto ke walerin nan puno 2500. Xa i go ke yimme ga tina ke ɲa kiniya moto ke na toxe maxa wacca kallen bagari sasa. I na ɲaana kan moxo. Toujours i na 2500 ya kinnaxe maxa ndalle monge na toxo ti moto ŋa ba. Ma ay. I na moto ke kinniya soro ɲayi. A soro kuna 2500 nkiniya. I da ken ko doxo moto ke walerin nan puno 2500. Bane. An da famu de. Fillandi a ga da ko a fatiya, fatiya li. Al jawabu na ti jabin rahimallahu al mayyita. Alla ga na hinne ke furay, a do silami hurancu lew wa thaniya nga hillandi be konno. 2500 nkiniya. Ba wanda gi mu ke ɲa. 2500 an pay ke ɲa. Kinni ya xe maxa ndalle monga moto na to amma. A ga na ɲa ga maxa ɲa xa ga di robe di kundu, a ga na ɲa ga na ga nti da moto kinanga. Moto ke an tan kittendi amma kita ko sakkara seffini. Oro atini kuyembono. Sere ga na ci da fo kini seray. Kalli xusari a ga da kini ke be a kama ma arage kitten noxondi. Kuyembono a ɲaana xeyeɲa. Wa su'alu 19, ke su wo 19. Jak sadaxa mbagani moxo ɲandi ke na sama. Sadaxa nga bakka bo xore. Boy na ti manna sadaxa anniya. I ki xante munday sadaxa sere ga yinginay. I ga ma koyina mulli ndabariyata. Xa ke moxo ti moxo i ga ti nan na sadaxa anniya. Anniya ke sehe ɲani ba walla sehe heti? Aljawabo na ti jabe anniya ke sehente. An ken na ho be ga ɲinta an na sadaxa. An na ro golle ye god. An na yigande ye god soro an na denge. Anniya be ga ngi jimme noxondi an na anniya. Landa ke anniya, anni lemmu ɲa tangata. Duna jarabi yando fitna nungo. Alla nda ke anniya, an na baraje ɲa kiɲin carna hurunga. Nke ha konno kudu mati ko an ken na ko kundura. An ken an ga da anniya muguta ken na sonno men noxo ɲaani. An na famu, an ga na kebe innamal a'malu binniyya, walla binniyat. Riwaya ko illu suriya. Digamen day, anniya ke sehen day, an na anniya nan cono me ɲa. Wa su'alul 20, tirindi 20 ɲa hayyere. Soxiye ɲaŋare i di kin, i ga jonŋo yaxini go hana be, i da bugume. O ga hillandiri wutu, kenda yaxaru kabiya wara. Xa ga jonŋo yaxarin panana kubenu wutu, a yaxarin pana fillandi sikkandi kunga maxa. Kunga maxa. Ama kunga na de. Naxata mini ku. A ken na ku ɲa xolonta xuna yimme. A da yaxaru kabiya xolonta xa yimmen. A su naxatandini kuwani. A yaxarin pana fillandi sikkandi kunni yaxuɲa. A da yaxar naxatandi wutu, a da xolonta xa yimmen. A yille hotona wutu, a da maga daga na ma kabu. I ke di kina hanan mugu mey. A di mundu Alla kiiti ke yaxay. I da da sino kabi ɲami xolonta xa yimmen. Ma hadama xunna kontani ila same. Alhamdulillah. Alla ga na du ɲanken da toxo do me. Jaxa jaxa i ga turu ɲamari. Kota bane i ma hari gaja de. Mata cinda ga kuɲindi karaba inda ga bogi soron i ga daga hare ngariya a ti di wara. I da gaja tasu i da ngara. A ga na giri Faransi a ga na ri i butu nga na ti giw. Yaxaru ku filli wa kara. Yaxarin cikkandi ke taxunte nga kapitalu yogoyi. A da ken munduno ɲa, ken ŋi duran gandi. A ta di pasin xeyde ke xa hay ken kapitali bane ya. Xa ga hara nda yere ni wakkansi ŋa, i gilli ga la galla xa, i ga xaasiru ɲamuru, nandu soro ŋi dema. Amma gi bureɲi, bawo anta ho kinniya. Kendo Alla xaran buraxu a ga na digama ga xannan kitten bi haraxen. Yaxare gan xa hoho ɲana i kina da, i da ɲa ke yigo da. Sabu na i ganta mulla, i kinan kanu kunan gabo. I do yigo fana pate do ke xan pate. I toxon na maxa tallan bono. Xa yigon pay kundu wa de. Ke, a ti hay ke toradi. I hay ke toradi. A ga di wara taye go ken ge mana ro wo jongana sanki do xabilan juwa. I da kari wara. A ti dangani, i yaxi ke i ti tamaxiye ɲayi. I ti yala harami, i ke ma yaxa ŋa ti tamaxiye. I yaxa ŋa ti yaxu xanuye ɲayi. A ti bo yigo ke wa 50 sine. I ke yaxare ke ti ke wuyu ŋa 30 sine. Tamaxiye ganni. Yaxi, a ken ba ko nono ke ɲa. Bo ko a gan xasa ŋa buru. 30 sine di France. Sakkanta gani ko cunga, ko xasuru nga ba. Ke ɲa ha, ken na si ma ɲaxi, a ɲaxi, a ɲaxi ya do tamaxiye ɲa. Sasa ke kebe gi ke maxa ken ni duwa ŋeɲa sitti ke damma dammancu nan duwi da. I do ke yigo ken nan toxo me maxa. I kinan kanu kun maxa. Malla wa xayani da. Al jawab. O na ti jaabi ŋo na Alla ɲaganda. Bo ke ɲagalli ŋanna. O na Alla ɲaganda. Alla kenta korni foyi. Hohonda Alla kaɲana. An kina sondomme kena Alla kitten. A hohona, a tengenan tore. A na Alla soxendi jalla wa ala. Alla ga na an kina xayanda xo tigate. Na maxa gemmen laxana xa. An ga kanna haybe ɲaye. Ya Rab, yelli Alla ga ntan payi ba. Ko an ga na ko moxo be, a kuto ɲani ta, a ga saxan kamma. Ke ŋa na ga he. Ke yigun dambe ke, yigo be ga yaxaru kabi gollon ta ga yimmen. Nge billa garno ken ne saxara gabe, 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 gabe ɲa da bar na soron cawara siri. Xa Alla wi kammondi jalla wa ala. An ge nda ga ra sino kabiɲa. Bon, a na ɲi hoho ma ɲa. Kabun palle yani ke tanta. A gari hinu ku koy an xa turu ngari. Xa no ku bane dangi maxan digame ke, nona maxa, nona maxin biri. An ga ti xa gaja 10. A na warande ɲa konno. A ga na, a ga da waranden ko tanun ci kiga timme. An taxa tellan nan toxo maxa de. I fanna ɲaxi i wo tanayya. Ken na njo fanga, ken na ra ŋara, ken di ma keta, hari be a ga mulla xa na yelle katta be. Yo non korosi. A ga na i warayu nga sikke ta, a warayu nga timme ta sikkoy 10, an moxontu. A ga na i ga ma timme ta sikkoy, o da Alla ɲaga arna sondomen xa yanda bo ke ɲaga linganna. Ke ŋa na ga he, ke ken xibare, ke solution labante a debte. A ga da munde mbala xu ɲa koyanga. Gelli hara ga munda, a munda ni sagonda baranga. A munda nan cangatanga. Xa ke tan ke ɲimme ga munda nan toxo ke ya di, an nan maxa talla haybe. O da Alla ɲaganda arnan kina ken kuppa kat, arnan kina sagandi kattanga. Allah rawa kenna subhanahu wa ta'ala. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.